ineyo anandikira bomba kusi kwa galimoto yanga pa Sheraton Hotel ku Pretoria. Sindimadziwanso kuti so ayikaso bomba ku galimoto, koma mwachisomo cha Mulungu anakamba kuti mwina ndimakhulupirira anali Mulungu anangoti imani ijanikaye pa restaurant. Nango awuza akazanga kuti tikuyendesa galimoto I think tijanikaye mu restaurant imo. Titanyamuka kale utanyamuka tikuyenda. Basi tinangopanga paki ndikutsika. Kungotsika panangotha 1 minute galimoto ija inaphulika. Tinakapanga report, no one was arrested, no investigation, no nothing was happened. But in 2020 pa 15 February tinapangaso survive zipolopolo 47 kundiombera inega kumandiombera galimoto ija. Mwayi wake galimoto yathu inali ya bulletproof. Now you tell me all those type of things. Akaza ine anapangidwa poison limozi ni mwana waine amakanidwa kupita kupangidwa treat mpaka na tinantumuta mwana atintumize ku Malawi. We sent our child here kunoko ku Malawi. Atabwera kunoko ku Malawi, boma la South Africa linalemba chikalata kwa Stephen Kayuni. Amene Stephen Kayuni yo panthawi imene yoyo anali I think DPP. Anakamba kukana kuti mwana waine apita akalandire treatment ku Kenya mpaka mwanayo anamwalira. You tell me, how would I stay in that country if you can see South Africa government inalesa mwana waine utakatenge mankhwala ku Kenya? What more if we were still in South Africa? Ngati amapanga nkhaza kwa mwana waine mpaka na mwana waine anamwalira. You tell me. So we didn't come here because timatawa. Tinabwera kuno because timafuna safety.